ini badan saya, darah saya, daging saya, semua saya punya. Saya dengan Tuhan saja ada kena-mengena. Tapi dalam negara saya, badan saya, nyawa saya semua untuk kerajaan punya. ကျမတို့မြန်မာနိုင်ငံမှာကြတော့ဒီလိင်လုံးလောက်ကိုင်းတဲ့သူတွေကိုရာဇဝတ်မှုပြတ်သတ်မှတ်ထားတယ် Situasi pekerja seks di Indonesia saat ini sebenarnya sedang menghadapi banyak sekali tindakan stigma dan diskriminasi. नेपालमा चाहिँ अब यौन कार्यलाई अपराधीकरण गरिएको छ हैन जसले गर्दाखेरि चाहिँ धेरै ठुलो समस्याहरू भोग्न परिरहेको छ. Dekat Malaysia tak ada hak untuk seks worker. Habis macam mana nak kerja seks worker? ในประเทศลาวยังเห็นว่าการค้าบริการเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายและก็เป็นการผิดประเพณี The most of the country are criminalized in our region. So this is impact to the sex worker to put in the danger system and also to facing the violence and stigma and discrimination. And many times we got the violation of human rights and power abuse. त्यो अवस्थामा चाहिँ कस्तो हुन्छ भने अब हिंसात्मक गतिविधिहरू चाहिँ बढ्न सक्ने चान्स चाहिँ बेसी हुन्छ हैन ရာဇဝတ်မှုပြတ်သတ်မှတ်ထားတဲ့အတွက်ဒီခွဲခြားဆက်ဆံမှုတွေအကြမ်းဖက်ခံရမှုတွေမတရားဖန်ဆီးမှုတွေမတရားပြုမှုတွေအများစွာကြုံတွေ့ရတယ်ကြုံတွေ့ရတဲ့အခါမျိုးကျတော့ရှင်သူတို့အတွက်ဒီတရားမျှတတဲ့တရားစီရင်မှုတွေရရှိတဲ့နဲ့ हिंसात्मक गतिविधिहरू भन्नाले अब पुलिस ह्यारेसमेन्ट भयो हैन पत्रकारहरूले अब फोटोहरू खिच्दिने उसको अनावश्यक इन्टरभ्यूहरू लिएर उसको चाहिँ फोटो छापिदिएर समाजमा परिवारमा चाहिँ उसलाई बस्न सक्ने वातावरण नै बिगार्दिने. Pekerja seks juga jadi bukan perempuan baik-baik. Pekerja seks juga dikatakan sebagai sampah masyarakat di masyarakat kami di Indonesia. Terus kebanyakan juga anak-anak pekerja seks juga jadi dapat stigma. মানে যারা সেক্স ওয়ার্কার হয়ে গেছে তারা অ্যাকসেপ্টেন্স পায় না বলে বাচ্চাদেরও তারা রাখতে চায় না. As a citizen, we are still protected. However, to disclose our occupation being a sex worker, that's another issue. Despite we being abused, we being robbed, being raped. It's a problem for them because of the law is making use of people being arrested. I've been arrested before for soliciting. មាននៅបន្ទុកគ្រួសារពុកម្ដាយចាស់ដែលចាំទទួលទៅថាគាត់ត្រូវលុយសម្រាប់គុតគងគ្រួសារប៉ុន្តែពេលដែលគាត់ជាប់ទាំងត្រូវគ្រួសាររបស់គាត់នឹងដាច់បាយដាច់ថ្នាំដាច់លុយទាំងអស់ I've heard stories of some of these girls getting their hair pulled, getting pushed down on the ground. ចានិយាយថាជាពិសេសអាបៃតាធិបតេយ្យហ្នឹងគេមិនចង់ឲ្យយើងហ្នឹងមានស្ត្រីទេអញ្ចឹងយើងត្រូវប្រឈមមួយអាឫសគល់នឹងគល់ទៀត हामी सेक्स वर्कर भनेको हामी कुनै अपराधी हैनौं हामी चाहिँ अपराधीको कठकडामा हामीलाई नराख हामीलाई चाहिँ यो के रे निर अपराधीकरणबाट चाहिँ मुक्त हुनुपर्छ भन्ने चाहन्छौं ဒါပေမဲ့ညီမတို့ကလိုင်းစင်ကိုမတောင်းဆိုပါဘူးဒီ search worker အမျိုးသမီးတွေအတွက်ကိုပဲခွဲခြားဆက်ဆံမှုပပျောင်လူခွင့်ရေးအပြည့်အဝပေးပါပြီးရရှင်ကြလို့ရှင်ဒါကိုအလုပ်တစ်ခုလိုပဲသဘောထားပြီးသတ်မှတ်ပေးပါ When sex work's decriminalised, if a sex worker is working for a bad boss, they can go and work somewhere else. If have unfair work conditions, there are mechanisms that I can access without actually being arrested myself or penalised myself for being a sex worker. And we're able to prioritise occupational health and safety. We want to work in a safe environment. We want the same protection that workers in other industries have. ရာဇဝတ်မှုကပဲဖျက်ဖို့ကအရေးကြီးတာဒီကျန်းမာရေးပိုင်းတွေဥပဒေပိုင်းတွေအတွက်ကိုပုံမှုပြီးတော့လက်လန်းမိလာမယ်ဒန်းတူအခွင့်အရေးတွေရရှိလာမယ်ပေါ့နော် सिडाले गर्दा नै अहिले जुन महिला अधिकार कर्मीहरुसँग हामीले फेस टु फेस अगाडि बसेर उहाँहरुको कुरा यो इस्युलाई चाहिँ तपाईहरुले अगाडि लैजान पर्छ भनेर चाहिँ हामीले ओकालत गर्न सजिलो भएको छ जुन सिडाले गर्दाखेरि सजिलो भएको छ From the last 2 years, we are starting working with in partner collaboration with the ERO, Asia Pacific, and APNSW to build the capacity of sex workers to understand the CEDAW and how to advocate and how they can work in the country levels. ហើយគាត់និយាយទៅទូនាទីគាត់គឺរដ្ឋាភិបាលគឺបានចុះកិច្ចសន្យាច្បាស់លាស់អំពី CEDAW អញ្ចឹងគាត់ដឹងហើយថាខ្លួនគាត់មានទូនាទីការទទួលខុសត្រូវអីអញ្ចឹងយើងពឹងផ្អែកទៅលើការអនុវត្តរបស់គាត់ហើយយើងសង្ឃឹមយើងនឹងគិតថាការងារដែលពួកយើងធ្វើហ្នឹងគឺនឹងបានជោគជ័យ Kami juga pernah mempertanyakan tentang pelaporan CEDAW. Terus apakah pemerintah sudah melaksanakan atau mengimplementasi tentang CEDAW? For better life, we have to change law and policy. At the same time, we have to change the society perception too.
နောက်တစ်ချက်ကကြတော့တကယ်လို့ဒါကျမတို့ရဲ့ရည်မှန်းချက်လည်းဖြစ်တယ်ပြီးတော့ကျမတို့ရဲ့အဓိကမျှော်လင့်ချက်လည်းဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ရာဇဝတ်မှုသာပယ်ဖက်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့လူကုန်တိတ်ခိုင်တဲ့ညီကျမတို့လေးစားဆက်ဆံမှုကိုခံရမှု Cuman pingin pemerintah dan masyarakat tahu kalau pekerja seks juga manusia, mereka juga butuh perlindungan. Mereka bekerja untuk memenuhi kebutuhan hidup, mereka punya keluarga. យើងឲ្យស៊ីដោជួយលើកពីយល់ពីបញ្ហារបស់អ្នកប្រកបបរិភេទឲ្យកាន់ឲ្យបានច្រើនជាងមុន ខ្លាចកើបខ្លាចគេហៅឡើងនិយាយខ្លាចអីចឹងណាដល់ពេលឥឡូវតែមួយរដ្ឋាភិបាលក៏ដោយជាមួយអ្នកណាក៏ដោយតស៊ូមតិក្រៅទេដល់គឺខ្ញុំអត់ខ្លាចទេព្រោះខ្ញុំនិយាយអ្វីដែលជាការពិតអ្វីទាមទារសិទ្ធិរបស់ខ្លួនឯងរបស់ក្រុម People always say about the human right, but the sex worker community, we are not getting the equal human right. So we are not asking for the special human right. We are asking for the what they have in the international policy, have the human right for every human. ហើយចុងក្រោយខ្ញុំចង់ឲ្យគាត់ទទួលស្គាល់ថាការងារប្រកបដោយផ្លូវភេទក៏ជាការងារមួយដែរ Because sex work is work.